aga kui vaatajad kujutavad ette, et see on umbes nagu tugevdatud kompani, et see on suurem kui kompani. Ja pearelv taas 12,7 raske kuulipilduja. Ja Kalevi jalaväepataljoni erilisus ongi siis ju selles, et tegemist on ajateenijatel põhineva loomusmaneevri üksusega. Ja, ja. Ja sellel on jällegi traditsioonid, mis ulatuvad vabadussõtta, et Kalevi pataljoni lõi spordiselts Kalev, kellel ka praegu on pataljoniga täitsa side olemas ja nüüd siis meditsiinisoomukid. Kalevi pataljoni meditsiinisoomukid. Kalevi maleval on tõesti siis taga no, suur ja väärikas ajalugu sünnipäevaks siis 20. detsember 1918. Ja nüüd on siis takkitõrje üksus, et need on takkitõrje raketid Milan, mis on Viru pataljonist. Ja tankitõrje raketid Milan on siis välja töötatud tankide T-72 hävitamiseks. Prantsusmaa ja Saksa ühistöö läbistab soomust kuni 800 mm või soomuse ekvivalenti. Ja tabamiskaugus on, noh, ütleme jämedalt 300 meetrit kuni 200 kilomeetrit. Ja sellest aastast võtab siis pataljon, võtab Eesti Kaitsevägi ja ka Kaitseliit relvastusse Javelinid, mis on juba kolmanda põlvkonna tankitõrje raketisüsteemid, mis on siis, et lase ei unusta. Määrad sihtmärgi ära, vajutad ja rakett teeb ise oma töö. Ja nüüd siis on õhutõrje pataljon. Kuue mistraaliga väljas. Lippuofitser Priit Pikner ja lippur major Marek Koitla. Ja, et lippuofitser on siis ka pataljoni ülem ja mistraal on ultralühima õhutõrje raketisüsteem, mis hävistab kõik lendavad sihtmärgid 5 kilomeetri raadiuses. Tabavusprotsent on 93%. Ai, ai. Metsik, et ärge nii madalalt lennake, toome kõik alla. Ja siis muu õhutõrje tagavad meile liitlased. Ja need peaks olema nüüd veoautod, mille taga on Sergei, mis on nõude päritolu kiirlaske kahurid, mis hävitavad sihtmärke umbes 2-3 kilometri kauguselt ja kõrguselt ja põhimõtteliselt kõigest on pilpad taga, et õhk on rauda täis ümber ringi, et laske kiirus on, kui mu mälu ei peta, oli mingi 1000 lasku minutis umbes. Jah, 800-1000 ja, ja siis see on oht nii lennukile kui kopterile ja rääkimata soomadest. No, jah, et kõik, mis 2 kilomeetri raadiuses on, et sellest jäävad järgi ainult tükid. Ja nüüd on siis suurtükiväe pataljon. Suurtükiväe pataljoni ülem ja lipuofitser oli kolonelleitnant Kaarel Mäesalu. Ja nüüd esimesena liigub siis 122 mm suurtükkide patarei, laske kaugus umbes 15 kilomeetrit. Ja laseb vist umbes mingisugune 6 lasku minutis. No, sõltub, kuidas meeskond on trillitud, aga Eesti suurtükiväelased on väga hästi trillitud, et suudavad ka sihtmärke katta esimeste laskudega. Ja need on nüüd 155 mm suurtükid, mille mürskaalub üle 40 kilo ja laske kaugus on 24 kilomeetrit. On siis koostööprojektine valminud relv Saksamaa, Inglismaa, Itaalia 70-ndatel välja töötatud.
ja sõdinud, sõditud nendega on? Nendega on sõditud, jah. Iraagis, Afganistanis. Jah, lahe 191. Ja tegelikult õppinud meeskond paneb selle suure tehnika laskevalmis mõne minutiga. No, narvakad saavad täna nii-öelda täie raha eest. Tehnikat on tõesti palju. Sõidab mööda soomustatud Unimog. Selliseid veoautosid, soomustatud veoautosid kasutasid Eesti kaitseväelased Iraagis. No, Unimogi pluss oli see, et kuna ta oli pealt lahti, siis ta tundus paljudele hullumeelse projektina, aga samas see teatud situatsioonis päästab sõduri elu. Ja see on siis... esimes jalaväebrigaadi tagala pataljon. See on siis üks seitsmest pataljonist, kelle ainus ülesanne on tagada kõigi teiste pataljonide, ehk siis kuue pataljoni lahingutegevus. Ja need, mis siit mööda sõitsid, olid pesukonteinerid, et kus saab pesta ja kuivatada pesu. Üldse mitte vähe oluline asi? Väliteenistuses äärmiselt oluline. Kas tagalapataljon on esimest korda vabariigi aastapäeva paraadil? Brigaadi tagalapataljon paraadil. Ja pataljoni lipp on ja samuti tuli uus. Töökojad ja nüüd on traktorlaadur. Nagu Lõuna-Eestis öeldakse, et ega inimene massina vastu ei saa. Et masin laeb ikka kordades rohkem kui kordades kiiremini, kui sõdurid jõuavad laadida. Ja nüüd on... veduk auto, mis suudab vedada ka rasked soomukeid ja tanke. Ja nüüd CV9036, parandan 35, CV9035. See on nüüd see, mida oodatud on. Ja Eesti on endale samasugused ja väga head jalaväemasinad ostnud, mis tähendab meile täiesti uus võimet ja viib kaitseväe manöövre võime uuele tasemele. Eesti ja Hollandi sõdurid nende masinate tornides paraadil sümboliseerivad kahe riigi head koostööd ja Hollandi panust siin see regiooni julgeolekusse. Ja see on, ütleme nii, et kõrgtehnoloogiline relv. Et ta näeb väga kaugele ja ta näeb ka, kui ta on laserrelvaga sihikule võetud ja saadab välja siis pette raketid, nagu helikopter või allveelaev, kes on filmidest näinud. Eks siis sisuliselt ta juhib nagu soojuse peale siis ära? Jah, juhib soojuse peale ja see kaalub 27 kuni 35 tonni. No on tunda siin bussis küll, maa võdiseb. Ja see on siis... Tomid ja härrad, see on tank. Esimest korda ka taasiseseisunud Eesti paraadil on tank, no küll mööndustega. See on küll, jah, see on küll pioneeri tank, aga see on tank. See on Leopard 1 sassi, kaalub 40 tonni. Sest teatavasti eestlased on väga kirglikud riigikaitse debatis osalejad ja on kirglikud tanki pooldajad ja kirglikud tanki vastased, aga tegelikult seda niimoodi sõnastada ei saa, sest kaasaegses relvastuses on vajalikud mõlemad. Absoluutselt. Moodsat sõda ilma tankita ei ole olemas. Ei olnud Iraagis, ei olnud Afganistanis ja see, mida me Ukrainas näeme, see räägib ka, et tankita ei saa. Ja nüüd sõidavad mööda siis Ameerika Ühendriikide ratsaväe Strikerid. Et see Striker on tegelikult saanud oma nime kahe sama perekonna nimega sõduri järgi, kellest üks langes siis teises maailmasõjas ja teine langes Vietnamis. Ja kaal on neil 16 tonni ja need on ka keerulised relvasüsteemid, millega saab hästi juhtida lahingut, et seal on siis C2 command ja kontroll
süsteemi arvutid sees. Et esimest korda lahingutegevuses kasutati neid 2003. Aastal Iraagis ja ratsave üksus on siis varustatud straikeritega. No ma ei tea, kas ma reedan nüüd mingi saladuse, aga käisime 2007 straikeritega patrullis Bagdadis ja oli korralik tööloom. Haifa tänaval. See oli üks kole koht sel ajal. Ja, no siis oli rahulik, kui sa käisid, aga pärast juht sügast asju. Aga see on nüüd Kuperjanovi pataljoni miinipilduja patarei, 120 mm miinipildujad, mille laske kaugus on, kui mu mälu ei petta, 5-6 kilomeetrit sõltuvalt laengust. Üksuse ülem on noorem leitnant Kaspar Põder. Ja need 120-sed on Rootsi väritolu või? Jah. Ja nüüd on siis möödasõidul õhuseire divisjon. Ja siis õhuseire divisjon näitab portatiivset radarit. Ground. Thales Ground Master 403, et, mis on siis soomustatud neljarattaveoga sisuautodel ja see radar näeb, ütleme, 4-500 kilometrit sõltub. Noh, peab arvestama seda, et maakera kumeruse taha see radar muidugi ei näe. Aga seda tuleb vaadata komplektis siis koos radaripostidega Muhus ja Tõikamäel ja see ongi siis Tõika posti radar, mis siit läbi läks. Ja kolmas radar on siit mitte kaugel väike maale lähedal Laekveres. Aga need on kõige moodsamad radarid, mille me ostsime koos soomlastega. Ja need on abiks ka siviillennunduse turvalisemaks muutmisel. Absoluutselt. Sest lennupilt on ikkagi põhjalik. Nii, ja need on kaitseliitlased takkitõrjujad, et veavad siis Mercedes maasturite järgi 90 mm tankitõrjekahureid, mis on Rootsi päritolu. Ja nüüd on siis meis unimoogides 81 mm miinipildujad. Ja rühma ülem noorem leitnant Kaido Männi, 11 aastat Kaitseliidu Järva maleva liige. Ja laste kaugus on meil kuni 5 kilomeetrit, no natuke vähem. Ja nüüd on siis toetuse väejuhatus ja suures plaanis on lipuofitser major Indrek Lilleor. Toetuse väejuhatuse ülem on kolonelleitnant Kalev Koidumäe, keda kaamera näitas varem, kui ta tähtsate meestega tribüüni ees rivis seisis. Ja siis toetuse väejuhatus on nüüd uus väejuhatus, mida võib ka eraldi väeliigiks pidada, mis enne oli Kaitseväe logistika keskus ja on siis vabadussõjaaegse varustusvalitsuse otsene järeltulija. No see on väga oluline mõte, sest paljud NATO riigid seda niimoodi koos käsitlevad ja kui sa pead tagama Kaitseväe igapäevase funktsioneerimise, siis tegelikult see on sama oluline, kui oskus sõdida. Jaa, sellepärast, et kui sul logistikat ei ole, kütust ja varustust juurde ei tooda, siis sa ei sõdi, ei liigu. Või need ongi suured kütuseveokid. Muide, kas te teadsite, et väejuhatusele allub ka Kaitseväe orkester? Meil on oma orkester, jah. Ja seal hulgas vastutavad ka kõigi Kaitseväe 10 söökla toimimisest. Ja nüüd on siis Mercedes-Benz unimoogid, mere järel on supikahurid ja seal on kui kolmekäigulist lõunat suudab see supikahur tulistada välja 250 portsu ja näiteks suppi 500 portsu ühe keeduga. Kasutatakse keetmiseks lennuki kütust ja need on siis meditsiini autod. Mercedes-Benz unimoog.
väga kõrge läbivusega auto. Ja toetusväejuhatuse lipukiri ex nobis dependent tähendab, et meist sõltub. Ja mis peab meelde tuletama, et igast sõjaväelogistikus sõltub, kas Eesti sõdur või kaitseliitlane suudab talle täita pandud ülesandeid, ükskõik, kus maailma nurgas taga ei oleks. Ja siis see on evakuatsioonimasin, mis suudab evakueerida praktiliselt kõike ja üles tõsta. No nii, ja nüüd on algamas siis orkestrite möödamars. Ja orkestrid on need, mida me ikka oleme näinud. Politsei- ja piirivalvameti orkester Arvi Miido juhatas täna paraadil 45. korda Eesti Vabariigi hümni. Ja orkester mängib tema enda kirjutatud marssi lainte harjal. Loomulikult ei lõppe ka orkestrite möödamarsiga veel, sest kogu tehnika tuleb siia Peetri platsi pärast tagasi. Ja kõik saavad vaadata seda ja ka kõigil on võimalus vaadata CV90-35, see 35 tähendas siis pearelva kaliibrit. Ma arvan, et paslik oleks küsida muljeid narvalastelt, kuidas paraad meeldis. Rasmus Kaage, ole hea! Jõuame võtta paraadi lõppuga loomulikult kohalikult Narva elanikalt väikese kommentaari ja... Здрасте! Вам как понравилось парад? Очень понравился. Мы вообще из Ихи приехали с внуком. Внук немножко дальше стоит. Специально, чтобы парад посмотреть. С Литвы? С Ихи. С Ихи. Понятно. Вы в 2009 году тоже были здесь? Нет, не было. Первый раз здесь в Нарве на параде. Как вы будете сегодняшний день отмечать конкретно? Ну, торт купим обязательно, надо отметить. И шампанское? Да, мы граждане Эстонии, так что мы с удовольствием отметим этот праздник. Так что гордитесь этим, что сегодня видели. Да, обязательно. Спасибо большое. No loomulikult, nagu te kuulsite, siis Jõhvist spetsiaalselt kohale tulnud inimesed kavatsevad tänast päeva väga põhjalikult tähistada tordi ja šampusega ja loomulikult neile kõik see, mida nad nägid, väga meeldis ja nad on väga uhked selle paraadi üle. No nii, ega mis siin ikka öelda, tulebki olla uhke, sest me võibolla oleme natukene liiga põhjamaiselt tagasihoidlikult. Tegelikult võiks iga päev riigi üle uhke olla. Ja kui paraad on ainult kaks korda aastas, aga tegelikult peaksime olema Eesti üle uhked ja me peaksime olema oma kaitseväe üle uhked, et kaitsevägi on väga heas vormis ja ta läheb veel paremas vormi loodetavasti siis selleks tipphetkeks, milleks on suurõppus siil, mis algab 4. mail ja kestab 11 päeva. No nii. Reservväelased, tule kohale. Ja soovime kõigile televaatajatele ilusat ja ülevat peo jätku, ükskõik kas siis üritustel koha peal üle kogu Eesti või Eesti televisiooni saates. Igal juhul meie ülekandemeeskond Rasmus Kaage, Peeter Tali, Marek Viil ja Andres Kuusk tänavad teid. Ilusat vabariigi aastapäeva jätku!